Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switch in 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at lesson number 7, 10 words of the day. Today's words are as follow: law, molao, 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 molao. Enforcement, gapeletšo ya phethagatšo, gapeletšo ya phethagatšo, gapeletšo ya phethagatšo, gapeletšo ya phethagatšo, gapeletšo ya phethagatšo. Responsibility, boikarabelo, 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 boikarabelo. Public services, ditirelo tša setšhaba, ditirelo tša setšhaba, ditirelo tša setšhaba, ditirelo tša setšhaba, ditirelo tša setšhaba. Government, mmušo, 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 mmušo. Freedom, tokologo, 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 tokologo. Right, tshwanelo, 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 tshwanelo. Injustice, go hloka toka, go hloka toka, go hloka toka, go hloka toka, go hloka toka. Election, ditlhopho, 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 ditlhopho. Legal scholar, morutiši wa molao, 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 morutiši wa molao. Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switch in 2020. Thank you.